18 мартта Өфөлә Курай байрамы үтә. Ул арабыздан яшьлек киткән курайсы Рөстәм Шариповтың якты истәлегенә арнала. Бүген студияда безнең менән кунакта уның авылдаштары, конкурста оештыручылар Айрат Карасов һәм Фаил Алсынов. Хәерле иртә, егеттер. Әңгәмә башында талантлы курайсыбыз Рөстәм Шариповты хәтергә алып китәйек. Ниндәйрәк дус ине ул һеҙгә? Хәерле иртә, беренсенән сакыруығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Рөстәм ағайға килгәндә, ул беренсенән яҡташығыҙ, ауылдашығыҙ дип әйтәйем. Бик шәп ҡорайсы ине ваҡытында. Ҡыҙғаныс ҡаршы, мына әйтеп үтеүегеҙсә, иртәләй генә китеп барды, эштәй генә дип әйтәйем. Бик итәғәтле, бик кешелекле ине, бик ярҙамсыл ине. Ваҡытында ҙур ярҙамы тейҙе инде миңә. Мин сәнғәт өлкәһендә бергә эшләргә тура килде. Ныҡ яҡты эҙ ҡалдырҙы. Кәңәштәре лә. Һәр бер кәңәштәре лә. Мин уға ҡусты булараҡ, һәр ваҡыт ҡустым тип кенә йөрөттө инде. Хөрмәтле телевизор ҡарасылар, беҙҙә саҡырыу ҡағыҙы бар. 18 март көндө егеттәр ниндәй һорау яңғыраясаҡ? Мына Рөстәм ағайҙың Ҡурай Өфө ҡалаһына килеп сәнғәт училищесына уҡырға ингәс, аның иң беренсе остазы, уҡытыусыһы кем булған? Шул һорауға әгәр яуап бирәләр икән, беҙ мына ойоштороусыларҙан бүләккә 2 урынлыҡ саҡырыу ҡағыҙы. Сәнғәт училищеһында беренсе остазы Рөстәм Шариповтың 250-45-00 телефоны һандары буйынса һеҙҙән шылтыратыу көтәбеҙ. Егеттәр, һеҙ бит инде Йылайыр районы Юлдыбай ауылынан Ҡурай конкурсын һайлап алыу турыла концерты ла бер үк көндә үтә, име? Унда кемдәр ҡатнаша? Конкурсқа килгәндә бер көндә үткәргә булдыҡ. Уны алып дәрәү әҙерләй эштәре башлағанда уҡ беҙгә бик ҙур йөк алдығыҙ. Именно башҡарып сығырға тигәйнеләр, Аллаға шөкөр, әҙерлек эштәре бар. Беҙ уйлағанса конкурсантлар уртаса 30-40 тирәһе булһа тиек, бөгөнгө көндә 72 конкурсант бүгенге көндә заявка биргән инде. Ул бик ҡурайсылар әйтеүенсә бик күп. Алар араһында шуны әйтеп үтергә, ҡыҙҙар ҙа ҡатнашырға теләк белдерҙе. Республикабыҙҙың 34 районынан заявка бирҙеләр. Был әлбиттә беҙҙең конкурсыбыҙҙың дәрәжәһен күтәрә. Бер көндә буласаҡ, конкурс барасаҡ, Кустарный 17 урамында урынлашҡан мәҙәниәт йортонда конкурс буласаҡ һәм кискеһен шул уҡ көндә 18 март көнө бит Хөсәйен Әхмәтов исемендәге филармонияла гала концерт үтәсәк. Ҙур залында, анда шулай конкурсантларҙы бүләкләү сары һәм беҙҙең яҡташтар берлегенән ойошторолған ҙур шундай мәртәбәле, рухлы концерт беҙҙең пландарҙа. Бәйгеселәргә ниндәй талаптар ҡуйыла? Бәйгеселәргә беренсе бер турҙан үтәсәк ул бәйге инде. Талаптар буйынса ул беренсе халыҡ көйөн уйнап ишетергә тейеш. Икенсе көйө марш, думбыра менән йәки бейеү көйҙәре теҙмә баян менән мөмкин. Һәм дә Рөстәм ағай эстрадаға күп сығыштар яһағас, можно менән фонограмма менән, аранжировка менән дип әйтәйек. Шунан мөмкинселек бар инде, хуплайбыҙ. Ә жюри? Жюри составына килгәндә бик мәртәбәле, бик абруйлы жюри инде. Председатель шул яҡташыбыҙ Азат Миннеғали улы Айтҡулов, Юлай Ишбулды улы Ғайнетдинов, Ришат Рәшит улы Рәхимов, Рәжәп Хөсәйен улы Наҙырғолов, Рәсүл Ҡарабулатов һәм дә йәш ҡурайсылар ултырасаҡ инде. Сәнғәт академияһы уҡытыусылар һәм училищеләре. Спонсорҙарға килгәндә? Спонсорларға килгәндә әҙерлек бар. Беҙ шулай әйтеп үткәбеҙ килә беҙҙең администрацияға рәхмәтебеҙ, уның башлығы Илгиз Лилерман улы Фатҡуллинға, шулай уҡ беҙҙең Йылайыр районынан сыҡҡан Борис Николаевич Милкаидовҡа, ул һәр бер үткәргән ассоциацияның сараһын ярҙам итеп тора. Шулай уҡ һуңғы арала беҙгә үҙҙәре сығып ярҙамын тәҡдим иттерәләр. Ул да Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы
һәм бигрәк тә рәхмәт инде безнең ошо Курайсы агайларыбызга, активистларыбызга, олар әйткәч тә дәрә кушылып, бүгенге көндә зур эшләр алып барабыз. Курайсылар союзы. Шулай халык иҗаты үзәгенә лә оның директоры Байрас Валиевичка олы рәхмәтебезне белдерәбез. Якташыгызның исемен мәңгеләштерү буенча нинди ошо сараларды ниндәй ешлыкта узгарып торырга планлаштыраһыгыз? Без бұл конкурсты елда үткәрәбез дигән максат куймайбыз. Әмма ләкин киләсәктә лә ошо конкурс үтер дигән өметтәбез. 2 ел элек мына хәтер кисәһе генә үтеп үтте бит инде. Мына быел Аллага шөкер, 17 март яма көндө конкурс үткәрәбез бит инде. Хәзер бер шалтыратуды кабул итәйек тә. Алло, һаумыһыгыз? Алма, Кем булаһыгыз? Кайһы яктан? Фируза Биштирәк авылда булам. Фируза апай, Йәнсүрә районыннан. Җавабыгыз? Мин Ришат Рахимов дип уйлайм. Дөрес. Тап шулай. Дөрес җавап, егеттер. Мин яраттам Юлдыбай авылынан. Нидә теге ишеткәйнем. Ояла тәмле тапшыруында жагадыктан йәлләнем. Зур рәхмәт, Фируза апай, һезне көтеп калабыз 18 март көнде. Шат егеттер. Ниндәй ешлыкта узгарып торырга планлаштыраһыгыз дип? Хәзер башлагайнык. Бұл конкурста әлбәттә без узгармайынса булдыра алманык, чөнки якташыбыз ул билдәле Курайсы, безнең республикадан түгел, сит өлкәләргә лә данлык, яшь көенсә данлык яулап өлгергән агайбызды. Безнең әйтеп үтте бит инде Айрат агайым, ният иткәнсә, теге ел һайын булмаһа ла, уны истә тотып, шулайрак Курайбызды данлап, аны артабанда теге күз күрер. Үткәргә уйлайбыз инде. Киләсәктә лә. Күнмәс дип өметтәмен. Өмет итәбез. Һезнең районда Курай нисек үсешкән? Курайсы буларак Айратка әйтеп үтергә, мин бер генә һүз әйтеп үткәйм. Безнең теге бушка әйтмәйләр бит инде, ялайырлар иле ул Курай иле дип. Без мактан алабыз, безнең данлыклы Курайсыларыбыз бар, Ишмулла Дилмөхәммәтов, Азат агай Айткулов бар, Рөстәм агай мәрхүм, Шарипов бит инде. Шулай ук Айрат Карасов, Марсель Саитов, Илшат Султангәрәев. Олар бик хисап безгә горурланып әйтәләр безнең Курайсылар Аллаһ. Йәнсүрә районы талантларга бай дип әйтмәк. Елайыр районы. Елайыр районы. Йәнсүрә районы. Шайтып, егеттер, һез буш кул менән килмәгәнһегез, Курайда алып килгәнһегез. Әйеме? Уйнап күрһәтерһегезме? Рөстәм Шәрипов истәлегенә һөйләп үтерһегез белән хатирә. Ирмәк көйен уйнап ишеттерем килә. Рөстәм агайдан рухына багышлап. Егеттер, афарин. Оңышлы көн һеҙгә. Студия ҡунаҡтары Айрат Ҡарасов һәм Фаил Алсынов менән Ҡурайсы Рөстәм Шәриповтың яҡты иҫтәлегенә бағышланған кисә тураһында һөйләштек.